Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Pemirsa yang ada di rumah, malamnya lagi bantau di Afghanistan. Karena Perdana Menteri di lagi mau pakai pihak. Jadi walau lagian pemirsa yang ada di rumah dan juga adik-adik yang ada di rumah, adik-adik yang nastiu lagak lah lama. Luar biasa mau dong. Lama tengok kami ikut no. Tak sekabut no buat ikut lagi itik jak lam pergelang kulam. Toh itik grup pun punya capik itik jak ke kaki awak leka capik-capik roh tu. Gibang di lingi leka lagi lingi leka. Nah. Nyan penyakit orang Aceh. Jadi baik tak ikut mana tengok. Jadi gibang cit harus tak ikut katanya malam Jumaat tabut Al-Quran. Olehan tak sembayang benar suruh semalam membawa teh. Olehan bek memada tengok atai kana rupiah ba ulen te pelara jenguk dua kerak na beriwak bacut yang kahaya tak bak tengok gelam denten ku. Jadi awak ngahana beriwak ngahana jenguk nan naci endam mau surga ji. Jadi bek dah pergi tengok na rupiah ba ulen kahaya tak hana zilau. Kalon ku karena jamunnya jamun je kafe-kafe ke Islam je mengklaim-klaim je hana jamun now. Ladum kon urung pakai jelebab tapi cik haram bagi agama orang pakai jelebab tapi yang pakai cadar. Dah ada orang lain nak kaji hati-hati ibu-ibu. Lain nasi zikir dino zikir tak le zikir. Zikir dum. Mata toh zikir. Biasa saya zikir tengok tak zikir betul-betul urus-urus yang zikir. Mai zikir hanjir ku juga. Atau hanjir zikir 2 part. Part lawisi. Lawisi tu boh tengok tuh tu boh. Nya hanjim zikir. Lagi mengeluarkan kotoran antara dua jalan, kubur dan dubur. Nya tengoknya hanjim zikir. Pegah apa hanjir? Pada zikir apa hanjir pegah. Mana cip posisi kita yang lawisi ku. Nya hanjim zikir. Menan aja. Jadi pemirsa yang di rumah, adik-adik yang kena obat studio yang perlu pegah kitanya info segala info benar aja. Bina info golongan je dia macam gaul. Tapi yang perlu pegah kitanya harus yakin yang bahwa Al-Quran ini adalah pedoman dalam kehidupan kitanya bermadum. Syaralun kaum muslimin dan muslimat, hadirin dan hadirat yang karai enggalum sunat mandum-mandum umat Muhammad cina kalon kena nasimak anda buka Al-Quran malamnya surah Al-Baqarah ayat 160 80 le. 180 le. 183 surat apakah itu? Surah Al-Baqarah kita ya. Buka. Surah Al-Baqarah kita akan ngaji bareng, ngaji sama-sama ya. Bukber buka Quran bareng. Nyo bubur buka puasa bareng. Ni buka Quran. Buka Quran bareng. Bukber. Buka Quran bareng. Coba dibuka, sebelum dibuka baca doa dulu. Coba pegang mic sama-sama kita berdoa. Apakah berdoa? Apakah menurut agama masing-masing? Enggak ada masing-masing sini, semua satu agama ya. Coba kita Allahumma aftah alaina hikmataka wanshur alaina. Allahumma aftah alaina hikmataka wanshur alaina min qada'in rahmatika ya arhamar rahimin. Min qada'in rahmatika ya arhamar rahimin. Salli wa sallim ya Rabbi ala nabi sayyidina Muhammad wa alihi wa sahbihi ajma'in. Muhammad wa alihi wa sahbihi ajma'in. Hai Pokemon pelara kama
nibas sekalian bala. Hai pokaman pelara kamu, nibas sekalian bala. Bala dunia bala akhirat, benabi Rabbu ate kamu. Bala dunia bala akhirat, benabi Rabbu ate kamu. Ya Tuhanku, Ya Tuhan ma'bud, kamu menuntut Nabi sejahtera. Ya Tuhanku, ya Tuhan ma'bud, kamu menuntut Nabi sejahtera. Nabi terang hati dalam kamu berjerkebul sepanjang masa. Berterang hati dalam kamu berjerkebul sepanjang masa. Rabbi syrah li sadri wa yassir li amri wa halul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. وقل جاء الحق وزهق الباطل إن الباطل كان ذهوقا. اللهم زدنا علما نافعا وجاده في العلم والجسم والحمد لله رب العالمين. تقبل الله منكم منا ومنكم. تقبل الله. Lagi yang melempur. Dia tekan taqabbal depa tu. Game melempur. Ha? Bikin melempur lah mo. Hana melempur. Emang dah mula nepi yo. Ha? Dia orang melempur mula pum dah tipak nak mit. Pak minit. Tipak mak nak mit. Pukul tipak lu melempur. Betul melempur. Nacik dengan orang geri melempur. Dengan orang geri nak elan. Kim. Apa Kim melempur dengan aku. Apa melempur dengan orang geri. Nacik dengan mana. Tapi simak Al-Quran. Bertegak-tegak bergaya-gaya simak Al-Quran ya. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. 1 2 3. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Ya ayyuhalladzina amanu kutiba alaikumus siyam. 1 2 3. Ya ayyuhalladzina amanu kutiba alaikumus siyam. Suaranya siam. Coba suara siapa? Bukan itu. Sia coba. Siyam. Siam coba. Siyam. كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون. 3. Kama kutiba ala
Coba simak sekali lagi. كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون. Coba 1, 2, 3. كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون. أياما معدودات. 1, 2, 3 tuh. فمن كان منكم مريضا أو على سفر فعدة من أيام أخر. 1, 2, 3. فمن كان منكم مريضا أو على سفر فعدة من أيام أخر. وعلى الذين يطيقونه فدية طعام مسكين. 1, 2, 3. وعلى الذين يطيقونه فدية طعام مسكين. Simak yang pasti. وعلى الذين يطيقونه فدية طعام مسكين. Gitu ya. Coba. Nah, ego tentu. 1, 2, 3. وعلى الذين يطيقونه فدية طعام مسكين. Ya, baru kita tes 1 per 1 ya. Coba tes dulu si apa? Sarifah. Di faman wa 'alal ladzi. Wa 'alal وعلى وعلى وعلى
Mendong nadero. Hah? Masih punya sendiri. Dia ada juga, cuman masih ada punya sendiri gitu. Coba kita dengarkan nih Habibur Rahman. Coba Habibur Rahman. Wa 'alal ladzina yutiquna. Coba. Nggak boleh gitu dia. Harus tinggi. Wa 'alal. Gitu coba. وعلى الذين يطيقونه فدية طعام مسكين. Iya, Habibur Rahman. Pemirsa yang ada di rumah, Habibur Rahman ini basicnya itu bukan di sini, tapi dia bisa nih. Karena manjada wajada, sebab suku-suku pasti akan mendapat. Tapi basicnya di mana? Nanti akan kita dengarkan setelah pesan-pesan berikut ini.